Shvngbe kà svng pà mvrá dini lilv́m gvray mòngkà nø Mati lèga 13 tut, 18 ciq kèní 23 ciq høq íe. Kàshvbúng ang lvjø̀m. Vmyø̀ wul vsvng kàshvbúng yalòng ang lvjø̀m svng ètā daqnøng. Muqlàng móngdàn mòngkà táò dv́ngí mvciq mvrá long we tiq gǿ gǿ vl nìnø mvgàm pè wepè dì rà weí ang nøt taq vwūshaq lòng svng tǿlv́m bǿò we tvrà shvmō yv́ng wul bǿà we vmyø̀ lónò gǿ nø yagǿ íe. Lúngkì rvgaq taq wul bǿà we vmyø̀ lòng nø mòngkà táò dv́ngí dvbù nøt í chv̀ng vtō vsvng wegǿ íe. Iwe ang nøt vdùng taq angyø̄ màcaqshì rvtnø tiqdvgvp wa zv́nòe. Gvray mòngkà rvtnø dvshá mvhøtlv́m mvíni dvki vre we bùng lùng kaq ang nø welòng í ni vtv́ng lv́nge. Ang høq pùl taq wul bǿà we vmyø̀ lòng nø mòngkà táò dv́ngí rvgaq yabv̀n nø gunggilv́m nvng mvgàmlv́m lung yura weí lungke bǿò nø angshí mvshí long we vsvng wegǿ íe. Vbā shvla taq wul bǿà we vmyø̀ lónò gǿ mv̀ng nø mòngkà táò dv́ngí cv̄n ra long vsvng wegǿ íe. Ang nø jø̀ngjǿng angshíshí long kvt tiqmaq nø 10 dvtv̀ng, tiqmaq nø 60 dvtv̀ng, tiqmaq nø 30 dvtv̀ng shólòe, vlòe. Shvngbe kaq svng oqà.